Leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh dam maw ci-in ah ZTN TV interview program panin ah thakin ah ong muak kik ung. A masa in ah tulai US gam Zomite nuntak khuasakna le nekzonna a huampite gen masa leng. A tamzaw 80% bang pen company tuamtuam ah full time sem in ah, tua lo insurance agent cih bang, tua ciangin ah a cawmi vanzuakna, small business ahi mate, sushi sai, grocery store, an sai, restaurant cihte a kipan truck driver, delivery, Uber, Lyft hawlte a kipan mate, tua le tuni ei tawh ong omkhawm i hopih ding ahih leh Zomi khangthak millionaire te sung panin ah i muan i suan mahmah, amah pen realtors lam sem in ah Pasian in lawhcinna hong pia in amah hanciamna tawh ei Zomite sungah tu laitakin ah i muan i suan mahmah khat ahi Pa Mangpi, Vung Lian Mang, Mangpi tawh holim ding i hih manin ah a kipatna panin a tawpna dong nong ngaihsak nading un ah zahtakna lianpi tawh ong thum ing. Hello, dam maw Mangpi? Dam mai e, Sawm Lian. Hih bangin amah tawh i ZTN TV tawh holim theih nading a hun nong piak manin ah nakpi takin ah lungdam ong ko ung cih tua ZTN TV lam panin ah ong gen nuam ing. In ah dotna lam kipai to pah ni in ah, a masa in ah mate, na min, tua banah nu le pate min, Zogam khua tenna mate, tua le khankhiatna cihte nong a manman in nong gen thei tam maw? He, ka min pi pen Vung Lian Mang hi in, ka min neu pen Mangpi maw. In ka suahna pen Kawlpi pana suak hi in, ka pa min pen Thang Khan Pau, ka nu min pen Ngoih Sian Cing. In ko unau sagih hi in, numei nga pasal nih, kei le ka nau pen pa maw, pasal nih hi in. Kawlgam, he, Kawlpi pan khang in tun bel ka pan dampih lai in ka pa om lai maw. Ka nu bel 16 kim a hong nusia in, ko teng hi. Tun. Ai ve, lungdam ei Mangpi, unau sagih lakah nang a laizang pen suak ve te maw, na tungah thum, na nuai-ah thum ahi diam? Ka tungah ka u numei thum, khat pen a omna gen pah leng maw. Ai ve, ai ve. Ka u gol pen Ningpi pen Australia Brisbane a om. A nihna ka u Mangnu, Man Hau Mang pen Pensacola ah hi in. Tua cianga a thumna Liannu, Dim Ngaih Lian pen London ah maw, UK ah hi in. Tua cianga kei a lina, kei nuai-ah ka nau YP, amah nidanga Brisbane a om in tun bel Portland ah kipiang maw. Tua ciang ama nuai-ah Langsan Kim, Kim Boih pen Brisbane ah tun, amah zong pasal nei in amau innkuan khat hi ta. Tua cianga a neu pen pa ka nau Khan Sian Muang, Muangpi pen Zangkong ah ka pa tawh om khawm. Aw, ai ve, lungdam ei Mangpi, Pasian thupha sang mahmah ngei mate. In tua banah i Kawlgam sung ci-in maw, i sangkahna lam ci-in ah, Kawlgam sung i cih hangin ah US i pai ma maw. In ah Kawlgam sunga na sangkahna ahih kei leh India ahi zong mate, na sangkahna hih education background tawh kisai, i na neu tunga kipan mate, na kahna, na kah ngeina mun teng le mate, na tunna ciang khat themkhat nong hawmsawn thei diam? He, kei tan 6 ciang Kawlpi ah kah in maw. Tan 6 khit cianga Kawlpi ah kah khit cianga Mandalay ah ka pan sangkah dinga hong paipih, Mandalay ah kah in. Mandalay ah tan 7 man, man cianga Kawlpi ah YCW minthang kei ciang tua lai-a tan 8 kah dinga YCW boarder sang a om leuleu. Tua cianga tan 9 le tan 10 pen Mimiu ah Susan boarder sang a maw. Susan boarder sang a puak leuleu in. Tua tak pana manin tan 10 man. Tan 10 man cianga ka innkuan uh a Zangkong kipiang kai ciang uh a kei zong Zangkong ah, tua Mimiu pana Zangkong paisuak leuleu in. Zangkong ah pen 2001 kim a hin sang ka man, tan 10 man maw. Tua man cianga tan 10 tua la bangmah kithei nai lo cih thei cianga ka pan tua lai-a bel ko unau teng a bek uh a, ama i ngimna bel Kawl, Mangpau le computer siam ding cih deih. Ai cianga Manglai tentan a kici khempeuh Zangkong ah a kah thei khempeuh va kah kawikawi. En, tua dan a, a buai lapi lian ding cihna ciang la om lo. Kei i major bel, i major hi bilbel maw. I media tawh hi bilbel in ka ciang a Manglai lam tawm khat sei un sar kawmna tawh, a waiting kah kawm i media kawm a, hi dan a, computer lam, tua lai a pen computer networking ci dan in hi computer Zoom a teng hi ci set, kiset tua nang a theng dan ci dan sei un sa ka ciang a. Tua lam tawh kisai computer a tuamtuam la ka certificate tuamtuam tan la ngeingai. A hang a hi dan a computer a buai ci lian la hi tuan lo maw. Ka hi, a masa bel typing teng, hi typing teng ciang tawh kipan toto tua pan a computer sian dan maw. Computer bangmah kibawl om nai lo khat pen hi ci sian lian ding, build lian ding cihte sei un sa to tuate hi kawm, tin dan ka kawm le tua dan tuamtuam thei ciang a hi networking lam ka, tua pan a, a waiting pen bel a final year ciang tung e hiang a waiting tawh tua lai ei tangval cil ciang a lai khong ki-uk lo lo ai ciang a, a waiting zong a man ma deuh a ta khawl den e. College man ding lian ciang a thi lo ci hong a om in i ci a. En, kei India lam ka man lo bilbel ko unau teng la India tung kha lo lam pawl hin maw, kei bek tung lo ci ding a dang teng bel India tang a ka ngei vive hin. Kei bek tung lo deuh in a yang tua dan a Yangon a tentan hoih nono ka theih leh tuate bek a pan a full time mi a phial a kum 4 kum 5 sung tua teng bek delh a kah kawikawi teng na tawh tua tawh tawmcik, Manglai le hi computer lam background tawm khat len thei cih ciang a maw. In a hiang la a specialize taka siam la hi tuan lo deuh cih dan khat a hi. Ai ve, kha lai na se lua ce nang dena certificate na cihte tuate kimawng a hi lo in mate. In bang bang i tak suan ding pan leng zong kawm, i kawm teng dim phial ding khat hong ngah na hi ciang na mate nakpi takin a lungdam. Tua ban a dena nong gen them khat bek kik leng nang pen kei zong ka theihna ciang a nang sim loh phial pen India sang ka e maw neu tungtung. Ina nau Kim, nau Lian nute maw. Huai zong ina, Huaipite zong ina, Kim Boihte maw. Muangpi zong bel he, amah bel tan 10 khit ciang tung to bilbel in maw wa India 11, 12 ci khong man to in maw. Ning tua hi na, tua kiho sung pan ka phawk vat khat ahi leh tua na unipi maw. Na unipi bang ei Zomi sungah ci ni na, a diakin a ei Kawlgam bek rong Zomite sung pan bang amah bek ai phial tam cing tua Delhi University DU a sang kah kha maw. Ina a lamdang deuh a, a kigen a tua India gam a tua Bollywood menta minthang maw tua Shah Rukh Khan i a zi tua amah sang kah khawm classmate kha cih khong maw. Cih khat zong ngei hi na tangthu a maw. In na he pate mahmah ina thu bangci ding ia pilna siamna ang deihsak ngaungau mate. In nang sim loh bang phial pen India lam pana sang ka hin. Pasian thupha ang pen tua teng bek long mate amau hanciamna le nu le pa deihsakna Pasian thupha le amau hanciamna mah tawh tu ciangin mah tawh nu le pate deihsakna a gah pen amau mun tek panin a at hi cih mah tawh i mitmuh hi ta ina. Tua khat zong tua hi teng panin a behlap nuam a ngei. In ai ve tua hi le, bang koma US tung mate, US bang koma US tunga, bang khua, bang state, bang state bang khua tunga mate. Tua hi ciangin a US na tun ciangin a, sang kahna khong nei phot maw, ahih kei leh bang teng sem cih khat. Tua le zi le ta neihna mate, bang koma zi nei a, ta bangzah tawh om na hiam cih khat tua khat hong hawm sawn deuh le Mangpi. Ne, kei US ka tung 2008 a tungin, single mah a tung maw. En, 2008 ka tung cianga, ya, hi lai pana, lai sang khong bel kah ding zong ngaihsun pian e hang la. Ei background kiciang US i tung ciang ei le ei bem pan kipat lian ei ciang baih vet lo cih pen thei toto, thei toto, toto tek in tua pana, sang bel tek ka tu dan tawmcik kha thum kha li khong tawm vei vat kah sang ngei a hang. Nasep lua piang kei ci tuan, tek ka tu pite man sang a dang. Ahi theihna dan lampi teng zong toto ci dan teng tawh damdam a hi, a masa bel hi ka tung cil a, banga, hi Lutheran Social Service ci dan maw hi resettlement agency khat a bel sem in. Tua teng tawh hi tlai a, a chei chah i pak ni maw, tua tak cianga, a mei khun khat pen bang a le. Bang khua hi pak a le bang state a le. Ka tung, kong tungna pen, hi lai ka tung pen, Michigan pine, Michigan State maw, Michigan State in a khua min pen Grand Rapids kici in, Michigan ah a gol pen nihna city hi, city a gol pen bel Detroit hi in, tua bel kithei peuhmah in, a yang hi pen a capital city ahi lo a, city lakah a gol pen nihna hi, a capital bel Lansing kici in, a yang a gol pen a side lam a pen le a khangto lam pian a pa hi Grand Rapids City maw, ko omna. In min pe lo a, meltheihte min khong pe lo a i ci a, ong koi, ong tungsakna na tung he ci a, hi lai a kitung hi mai. Oh, in tua le innkuan neihna tua nong zom. Innkuan pen 2010 a ken ka zi Juliet Ni maw, Juliet Thani kici in. Amah pen Taisun te hi maw, Taisun. In hi lai pana ka kimu, kithei lo. In Pasian in gawm in hi lai pana kei haksatna teng, tua teng tawh, tua ciang a man zong ko hi lai ah inn veng khat tawh kitana tai o sing kinei in. I tung cil pen haksa i ciang mi pen kihuh diamdiam in tua pana tai o sing kinei to in, amah ka zi Juliet Thani in, tua ciang 2010 a kiteng. Ciang a ko tanu Isabella Cingsian Kim maw. Cingsian Kim ka nu min tak in, a yang hi lam ah Mang min first name pa le a sap dan khat nuam zaw ci pen thei i ciang a, ken a min behlap sak Isabella Cingsian Kim cin. Tua ciang a amah bel kum 9 i ta tun. Tua ciang nung, tuma kum 2 a ka tapa khat nei kik in, ama min pen Ethan Pau Sian Mang, ka pa min tam maw, Pau Sian Mang, Ethan Pau Sian Mang cin, ta nih nei maw. Oh, ai ve, lungdam hang e, Pasian thupha hi mate. In tua i le Mangpi ci ni na, US gam i tun ciang mate. In nasep ding ci mai ni na, tel thei ding tampi na om ding hi a maw. In tua kawmkal panin a nang hi inn zuakna lam ci ni na. Hi realtors pen bang na cih dia tel khelkhel na hiam cih khat maw? Tua khat nong. Tua hi ka pai, hi tua background bel. Tua dena kong gen dana kong tung cil pen haksa mahmah in bata pian khong sem masa khit ciang a, resettlement agency ah kha 7 khit ciang a nasep ngah in. Tua ka sep kawm a hi case worker assistant maw, case worker assistant a ken sem. Tua da appointment hong paipih kawikawi mi vai teng huh kawikawi a taisuk taito un. Tua ka sep kawm a a masa pen pen life insurance zuak kai ve 2012 a part time a. Oh. Primerica life insurance te a pen 2012 a ka zuak sin le Kawlgam mi lai a pen tua lai a 300 400 khong bek om in. Tam kithei lo a ciang a yang 40 khong bel policy 40, inn 40, mitasu 40 a ding khong bel boss hi sak man. A yang tua bek tawh full time sep a hi ciang nek ding piang lo deuh, part time ciang a lem hi cih pen mun. Tua pan a tun a dang bang sem kik leng hoih ding hiam cih en to leuleu. Hei, puaisa ka sep kawm ma maw, agent ka sep kawm ma. Bang sem kia, bang hi to kiam ci le, hi motor insurance lam, ka motor insurance pen khang zia kiam zia hi dan a haksa lua ciang hi motor insurance hi dan thei nuam kai ciang a motor insurance license, agent sep theihna cin va kah leuleu tua zong khian kei le kei a hi ci a ka theih nopna ciang tawh tua teng zong tua in ka kah le tua zong a license ngah in agent part time a tua resettlement agency a ka sep kawm a part time a tua zong hi to. Tua ka hi le kum 2 sunga policy 300 maw, motor insurance 300 hi sak man e Kawlgam mite a ding. Oh. Lumio pau sung hi mai maw, hi taka om ting. Ka hi sak le tua dan lem bat in tua pan a, hi teng ah hi 300 ah pen 20 in bel kum sim in lei ding cih ngaihsun kik leuleu. Tua le melthei lawm teng in a inn puaisa sem ve nang zang nuam ing nang ei mi nang hi le cin lem ding hi cih teng tawh ei hi melthei tungah nang hi ta nang hi ding thei le cin cin. Tua kawm ma ken zong bata pian a amau a zong hi sak ngei kai ciang a hi la agent te tawh amau kikal ah, bante kikal ah sepsak mi thum le li huhsak huh man. In tua pan a, tua hi le cin ka tua ding a kah leuleu maw tin agent, real estate agent piang thei nang a tentan kah leuleu. Ka kah le ong in tua kawm a tua dan a resettlement agency ah full time sep kawm a health, hi motor insurance le real estate part time a se. Tua dan a kum 3 pai to. In tua dan, tua tungtawn a mi a huh suak, tua ci bang ni aw, tua real estate sungah hi ka sep suakna pen, tua Kum thum khawng ka sep khit cianga, inn a lei nuam tam tektek tai cianga, ken, hih pen, a ngah dan sum ngah dan hoih zaw deuh ahih ciang cin, hih ci ka ngaihsutsut cianga, a dangte gel tawh ka nasep tam pian ta, inn lei nuam tam tektek tai cianga. Motor insurance sem nawn lo a khawl leng zong hih 300 sung, innkuan 300 sung pana, 20 bel lei lel, lei lel leh ken full time a sem thei ning cih. Tua idea ngah vatin tua pana. Tua kawma i sem zong i sem zong mi hi lai teng kei ko khua sunga hi refugee tong tung ei hi lai, hi lana a huhna kisam khempeuh ken a hi thei zaza ken huh ci ni. A vek a huh hi mai. Tu ciang mai. Lai in khak, na theih lo om leh ka phone ang khak ziau un ken hi cin man un ciang ken reply ziahziah, reply ziahziah. Ka customer lui ziah zong lui ke, a thei no, ka hi huh theih khempeuh. Tua ka huh tungtawna pen, banga ken zong tampi sin maw, ken experience tampi ngah to cih mu to ka cianga. In tua dana hi real estate tua dana sep kawm mah tua dana mi huh huh sa hi lel ahih cianga hi sem so suak leng pen hoih lel ding hi cih muhna tawh maw. Hi taka a dang tegel, a dang nasep tegel khawlin hi realtor sep ding full time a kizo. Oh. Ai ve, ina a tomina i tua na tun cila mi na huh a kipan mate. Mi na huh toto cianga cini ina. Tua pana nang i bang ci network kong nei to maw. Tua khat hong om to ina. Tua le a tua na huh huh te i kisapna dong mate nakpi taka nang na huh to cianga. Pasian in tua dinga lampi khat zong bang ci nang a ding hon sak suak ve maw. In tua na realtor license na ngah pen bang kum hia, tua lian na sep, full time a na sep cini na bang kum pana kipan e bang pi. Realtor license ka ngah pen 2013 November a hin maw. Tua pana ka sep to pen, tua zawh kum thum ci leng, 13, 14, 15, 16 cianga full time lut. 16 bei na kim a maw. Full time a sem in. A yang tua ka full time sep kawm mah zong a dang nasep tegel ka khawl hang, bata pian a tai veve. Ko ka nupa pen bata pian ka tung phet a kipan bata pian a sem maw. Bata pian phusa suak ve maw, bata pian phusa. Lawm nu zong ba, kawm pau, pau pen tampi thei ciang ko ka nih ua bata pian dik taka sem kawmin tua dana run to in. Tua pana zong mi tampi tawh kithei. Ci danin. En ben bata pian khit ciang a hi ci nusia lo in. Amau hi a kisap beh teng. Zom to beh, huh to zel maw, ci dan. A tua mina ong tun cila kipan ina, a inn neih dong, inn guan ci mai, tua dong ta guan la ci. Tua inn neih theih nang, bata pian ka pian ka kawma zong, ka tuak dan dan a mi pian. Credit na neih theih nang, okay, hi credit ka siau. Okay, siau thei lo ci, okay, ken siau pi ni. Capital One credit card te khong, Secure credit card hi 100 200 deposit a credit build na maw, credit nei build lo te a ding. Tuate a kipan ken credit card neih theih nang a. Sin so, sin to sakin, hi to sakin. A inn neih theih nang, ready theih nang a. A vek a tua dan a lampi teng khen to sak e maw. Bawlpih toto ci mai o, bawlpih toto. He, bawlpih toto. Ai ve lungdam ei, thupi mahmah ci e Mangpi, tua hi leh, cinina real estate company zong mate, tampi tak om ding hi a maw. In tu lai nang sepna company min mate, tua min le, tua min ong gen in la, tua le, cinina, tua Grand Rapids sunga mate, nang hi na buyer te cinina, na customer te maw. Bang minam teng hi pha deuh a hia le? Tua ka sepna company min pen Five Star Real Estate cin, Five Star Real Estate pen hi Michigan sung bek hi pian in maw. Amau pen company ah mi 650 kim agent amau nuai ah om in maw. Ko khua hi a kim pau in cin teng a vek a kikawm. Hin, kei ka huhna a tamzaw pen tun a vek a kigawm hi mai, ei mi zong pawlkhat te cianga hi, Zotung Matu maw te cianga, Falam Khalkha a vek a, a kisam dandan, te cianga Nepal te zong, te ciang, Vietnam te zong tun tawmtawm om ta maw. In, a tunga bel, ei Kawlgam mi sunga tawmtawm ta, a lei thei ding, masa ding teng tawmtawm ta hi dan a, a vek a, sin, hong set tuai bangbang ken huh toto in tua pana. Tun pen Nepal ten thei ta in. Tei taka amau zong, amau sunga de, ken zong man taka huh maw. In, a vek a tua pana tun Vietnam lam zong tawmtawm ta huh to thei ta. Cianga amau sunga amau muan zaw deuh tengin tawh kithei deuh in, a sep ding dan maw, lan ciang tawmtak hong pau toto ai ciang tun bel, a mangte bel a zuak lam khawngin pawlkhat khat veivei cianga amau in lei kik deng, a zuakna ka lei, a lei dingte ka huh cianga amau hi a zuakna senpi taka hi se, hi thak thei kai cianga a lei ding khawng zat kik khawng ciang zong tuan ciang bel khat zaw in tua lo pen ei pen i kiset tuaina om khol lo ci pak ni maw. Ei hi i thuah tam lo lo i cianga a mangte bel tawm khat haksa pian maw. Hiang, ei hi naingan chata khempeuh tamzaw naingan chata lam pian vive hi. Oh, Kawlgam mi banah hi Nepali maw, Nepali ci ni na, Nepal te, tua ciangin ah Vietnam te ci khawng hi maw, kai le bel na network bel maimai nawn lo ci na hi maw, te mangpi nuam a ngei. Dai mahmah ci na hi maw kei. Tua le, kinaupang dot mai nin maw, i nong dong kei le zong phamawh kei na. Tua realtor na sep na kipat a kipan mate. Inn bangzah khawng khinta na hiam cih khat maw. Tua le, tua na inn, na nasepna company mate, Five Star Company panin ah mate. Na nasepna tungtawnin mate, pahtakna ahi zongin ah, na gual tungtawnna, na seppihte lak panin ah, hong pahtakna uh, hong pahtawina uh, award cih khawng ngah na nei hiam cih khat tua teng hong za zong ni. Inn ka zuak pen nungkum tuni 22 a pen 79, inn 79 zuak. 2021 ah 84 zuak. Inn tua ma pen 50, 60, tua ma kum nih. 50, 60. A vek a gawm leng inn pen 300 pan 400 bel pha inteh. Ka sep tuan tungtawn maw. 300 pan 400 pha inteh. In, tua ciang a, nungkum kum nih set tai pen, Pasian hehpihna tawh. Tua mate a bel, top 20, top 10 ci dan a, ko company agency maw. Ko agency agent mangte, 650 kim ah. Nungkum kum nih set tai bel ken individual agent cin, agent zong pen amau team tawh sem khomkhom, mi thum le li kipawl, nga kipawl. Tuate team cin, individual bel khat bek a dingte maw. Ko company sunga khat bek a ding. He, kei dan, kei bek dingin, ken a vek a sem, ka client te, a ban vai pre-approval, pre-approval kita a ban case a pai ciang condition cin, a kisam lai, kisam teng a nek te, tuate, sem kei bek ding lian a, a vek a hi, tua dan a individual agent lian a, ken a khatna ko company pan a maw. Kum nih set tai ngah thei. Tua bel, a lamdangpi, mangte bel amau buai sangpi ngah vive, a tamzaw pen buai tawh amau style taka ko tawh a ding zihziah in meeting hong va pai leng. A yang en, Pasian hehpihna en pen tam zuak zo zo i ciang a, bang a, i om dan khat nuam veve maw. Amau kawm ah, i mai tai, mai nuam zaw deuh ci dan khat in. A yang ko khuabup ah agent 3000 val a bel a 35na maw, tukum. Nungkum a pen a 25na. Tua tin, tua kei tunga te zong a vek a team tawh a ding vive. Ai kei le builder hin amau pen inn a tultul a lam hi Michigan sung bup a a lam pan a tua na a zuak agent te hi zaw pian in a tamzaw pen team le building company te hi pian in maw, tuate hi a realtor te hi in. Tua ciang a tung ning kilam ngen ngei lo, tua pen amah, ko, kei bang bel, hi khua bel, tua dan, Kawlgam mi a tung lian om ngei lian ken te ci pian e maw, kei nom, ka kan tawm ka et to le, in Pasian thupha taktak hi ci kimu thei. I peuhmah mangpi, in den a nong gen te zong amah, na cih tak a amau pen a team tawh hi na. Amau na sep hawm dimdiam maw. Hawm dimdiam mah bang ua zong a ngahte uh zong a hawm kul e maw. Tua lian. Tua ciang na ngah pen individual lai ciang a, na gim mahmah a ngah, na ngah ciang zong na ngah bang ci ding ia. Hong lut peuhpeuh pen na ngah ding suak ci khat maw. In nuam a ngei. Ina, tua hong piak uh award minte khong nong gen thei dia. Amau hei top agent, amau pen site cin, inn zuak khempeuh hi a tanbuk kigawm a maw. Tua pen site cin, tua ciang a production ci bel a long ye tua thin cin tua ciang a site pen a zuak, a lei a zuak lam mi tam bangzah huh zo cihna maw, site ci dan in. Za production le Tua cianga a khat pen side production, tua cianga volume maw, a volume in zuak khempeuh i tanbu million bangzah man ci danin nungkum a bel 24.56 maw million kim man in ka zuak khempeuh hi a man kigawm maw. Tua pen kum khat sunga maw? Kum khat sunga hin a hiang ken tua pana bel percent a maw. Tua percent ngah in average bel 3% ki mai maw. In a hiang ken bel pawlkhatte short zel ka ciang 2.5 average a kituat thei in teh tua dan hi. In tua dan in a hiang amau tua dan award ci lian hi dan a bel gen la hiang hi dan a tazei dong khat tawh ong pia in a tua award zat theih lian nang bel a dang mun om lo lo a hiang agent dangten amau zong na en veve top 300 agent kua teng hiam ci en in tua pana ken ka customer te in lei ding ka huh cianga a zuak agent khat in pen ong thei zaw e. Tua cianga ka email a ken tua gelh lian in ka suh ngana gelh ka ciang tua kei hi ten le a dang agent te tin pen tawm khat in kibang lo thei maw, amau muanna khat om. Nang a ding a tua pen na rate suak ve maw, na rate. Kei zat theihna tua lian bek hi. Tua lian a. Ci khat. Ai ve tua le maw Mangpi, i tua in na tua na ong kizangte ci ni na in bekbek a hi a gentehna in a biakinn cih dan khawng e le om hia? He biakinn zong, biakinn lian bel khat bek sem ngei ing maw. In tua bel in ahi lo. In ahi lo maw, biakinn dan a. Biakinn dan zong a kikhunpi hi nai lo. Hi dan a mucu dei khe do pungsan hin tua pen lei in biakinn a ngah theih nang license kumpi kiang va phulpih kha nih sung nak buaihuai mahmah veve khat hi. Biakinn ngah theih nang zong biakinn ahi sa i lei zawh pen va bai hang. Biakinn ahi nai lo khat biakinn a khel ding pen a kim a pam a inn nga inn guk in kan kut lian in maw. Tuate tawh deih taka kinial in amau hi lungkim theih nang a city ah va kiho khat to kei ci khat in. Tua experience zong bel experience mi khat hi. Oh, nang sem lian lo pawlkhat zong bel na buaipih veve nai ve maw? Buaipih khom mahmah. In tua hi le Mangpi, tua realtor na sep sungin cinin mate. Hamsa na sak penpen na gen nop bang mong gen in la. Tua ciangin a i mipih mate hi buyer i mipihte right cinin maw tua zong hilh le cin. Tua ciangin a i mipihte pawlkhat pen amah pau siam lo mate. Tua pau siam lo man khawng a kinet niamna cih khawng zong a thuak om kiukiu ai cia maw. Tua le nang i business philosophy khat mate tua teng nong sawn dih o. Hi inn lei inn zuak tawh kisai bel en siam kei le en zong i zat ding agent te zong deihtak kan huai maw, amau pen ei a ding bangzah hong dinpih zo ding cih zong tawm khat bel ngaihsut huai veve mate. In tua thupi sa ing tua hi le hi housing a pen kin housing lam tawh kisai pen hi kumpi kut a in zong a khat hi sikan a cia in ki-en niam thei lo, hoih taka a vek a pongman a kisetsan ding cih sikan om in, i realtor teng in pen, realtor ten pen tua dan a hi kumpi sikan maw a thoh hi, hi inn leite a zong pen a vek a racial discrimination om thei lo maw. Hi dan a ei a leiten zong right a nei zihziah hi in, tua pan a ei hi zat ding agent in ei bangzah ta huh thei ding, bangzah ta experience nei, ai kei le koi dan ama hi hong huh theihna ciang ding zong deihtak et huai sa ing, kan huai sa ing. Hamsa ka sat, hamsa bel, ei bang bel, hamsa lua, cih lian om, tua dan a haksa valval, mi in tuni deih in a zing ciang deih lo ciang cancel kik bel nawngkai mahmah thei maw. Tua bel, tua hi ciang ken tun tua pen experience tawm khat nei ka ciang tuni i et leh inn a ciahsak phot zan deih tak na kikum phot un. Zing ciang offer ten ni. Tuzan inn pen i et phet a kideih gawp thei e. Mi pen. In, a hiang inn tung ciang a kikum a tua deih lo ciang i sung i sung kikhel bat ai kei le khat in gen le tua ci ci ai ciang a ci lian le pen kideih lo thei ai ciang a ken pen tua khat nawngkai lo nang a zing ciang ai kei le tu zaw nai 2 ciang nai 3 ciang deih tak ngaihsun phot in la. Khol kik o. Tua na deih le offer ten ni ci dan e maw. Tua lam pen hun pia phot maw. Tuak ngei pian maw. He, hun pia phot in ken bel sawt tawh tai tun gawp lo na deih taktak hiam. A kisiatna gen masa. Hi inn khat et lian le hiteng hiteng kisia, hiteng bawl ding om. Kei theihna ciang a. Hiteng na bawl le na bawl kik nang hi ci na hi in pen na lei le na bawl kik nang hi za bei ding. Deih maw deih lo, na deih kei le dang en ding, na deih le hi offer ten ding. Ai hang hi teng kisia cih bel ken hi na lei khit cianga hi teng na bawl kik ding om pian om lian hi ci. Kei in dan lian ding ma ken dik tak gen in, tua hi le a mai lama ang hak closing khit cianga haksa lo nawn lo ci dan khan maw, amau zong a theihsa hi pian. In phum gawp a lei bel kei zong ut khol lo kei ciang. In tua lamte khong ken tawm khat siang theih taka siang zawh za dinga, banga a tua na om lo na maw. Tua cia hi to. In tua dan a haksa valval bel in tua dan a haksa lua tun bel a set na zong tawm khat sawt deuh tai cianga tawm khat a zia kithei zaw deuh in, lem to lel maw. Ai ve, tua le nop na sak mahmah na ci nin maw? Nop bel a hi dan a tun bang kei in pan sem e maw, ka nasep pen vek a zum a pai kul vet lo ut le, ai kei le ka pai hun sunsun pen deposit te maw, in lei ding tabo tu cianga deposit se yan ngui check piak cianga ka kei a tung pen a broker kicin ka broker pa kianga deposit kul in tua bek a va pai ziau. Tua zong pen ut hun a pai thei nang amau key box khan pian tua tawh kongkhak pen kihong thei ziau in. Lotlat taka kisem thei zaw deuh ei appointment pen ei le ei a, ei le i customer te hi, man hun hun a, i sinpi hun ci bau amau second shift a sep le ken zingsang lama inn lak, first shift a sep le nitak lama inn lak. Amau hi lem dan dan tawh kituak ding a ken hi cia sem thei cia flexible mahmah kici ding ve, flexible ci bel banga. I hun pen i ut dan dan a kikhel thei in i appointment khong i neih le en ni khat ni nih thei khol le leng tua hun pen customer te tawh kimuh lo nang a en i hun pen i deih dan a kizek thei in tua khat tua ta nuam zaw pek tua cianga, a dang khat bel inn tuamtuam kimu kha maw, mi inn tampi a tuamtuam hi dan a tua zong pen tua in pen idea tampi ing pia maw. I et cianga tua bana inn hi lamdan tun ma inn hi lamdan a inn hi ci a foundation len la hi inn lui khat pen piatana nei maw nei lo a vek a dik taka tel zaw nang a tua nana ken sei un sa deuh ka ciang tuate en toto in tua nan khong et kawm tua nana inn a tuamtuam et pen nop sa lele mite in tua dan tuate gel a nopna pen bel tuate gel om in te. Ai ve, na business philosophy ci nin maw nang i tua khat hawm sawn lai diu. Kei aw tua dan a hi business tua hi dan a ka khantoh theih nang a kei idea pen a dih ka a thupi pen maw bel customer khat ka huh le ken a zuak kik ni ciang ai kei le a leite ka huh le a zuak kik ni ciang a zuakte ka huh le amau hi a dang lei ciang ai zong koi dan a hi khat pen i closing khit ciang mansak ngei lo. Amau tawh ken amau inn tun inn khat ka leipih le ken a vek a hihpih ci bang ni aw. Tuni closing a zing le thai a ken mei, gas, tui, nin mung teng a vek a ken sapsak lian. Amau hihsak lo. Tua cianga dan a ka cih dan a lai a tung ung tung le a vek a ang khak o maw, kei khiang khak o. Ken a vek a ang ensak ding, ka man hun hun a ang reply pah ding. Voicemail tua zong, Facebook tawh ang set tua zong om, phone pan ang set tua zong a senpi dan dan a ken a vek a huh to. Cini in a zuak kik ni dong huh. A inn tung khuh kisia i le ken inn tung khuh a bawl thei company ai kei le mi a siam a vek a ken tawmtawm dak ka theih teng a vek a khon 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 i a kiman pen pen le la a siam ding, la kiman ding, company te sang a kiman zaw ding cih khong, pipeline, glass door opener cih dan a bang lo khat kisia thei maw, inn kisia ding. Hi US a inn te pen set tam lua i cianga tuisa set mate en heat set cih teng, aircon set a kisem ding te tua a bawl thei teng a vek a ken contact nei in le a mi man deuh le a kiman deuh. Tua teng tawh amau hi inn ka leipihte hi lungnuam taka a bei ding teng hizah bei thei cih pen sinpia sitset sa inn leipih. Tua in pen amau lei ngam lo ta e. Amau lei ngam. Lei ngam ken lah hi ci nusia lo. Kei bel a chem mi ang sap lian le, okay, ka man hun lian ding, okay, appoint, ka appoint, ka calendar in, tua tung pana hi hun pai ning e. Appointment pian ken va pai va en masa vek a en in tua pana a kisam na teng septuaisak ci dan in. Kei a pen bel tua hanga zong tampi in kizang tua ken um ing maw. En tua pen a thupi penpen, thupi penpen kei nasep ken a dang cawnya bangmah hi lo. Bangmah i Zillow khawng a kicawnya se lo. I mail khawng la hawm lo ci dan a maw. In ai hang mi huhna pen hong pai kik lele maw. Tua dan a amau pen amau lawmte mi nih na gen to. Khat in deih tak ka huh pen nih na gen to zia. Za hoih tak ka huh ciang amau nih na gen to le a za nih a za thum khang to zia zen. Tua ten pen lawm nih ta na nei in. Mi khat in lawm nih pen nei ci pen a kikholhpih deuh om thei ahih cianga tua teng tua dan a ken kei business mindset pen tua dan a bawl maw. Hi sale lam tawh kisai. Amau na kigen ton, na kigen sawn toto ina. Ma Pasian ina network hong guan cin in maw. Tua lian tua pen teicha pen pen in maw. Amau khat in ei le ei kizuak sanga kei hoih nge, kei ken hoih pen sepsak ni ei cih sanga khat in amah zang o cih khat hi ci na gen ziau leh tua pen en i kutkut kul lo a i pai leh pen sai thu lian a ei customer piang lian en de a veka pito ei muang gai cianga a veka a bana kau a kipan i hon kul leh a kihong thei mang amau gen in hihsak maw ci cianga en zong pen tua pen hoih tak ma kiusaih taka follow up to e maw. Ka lai, ka lai. Thupi mahmah i tua mun a mate. I diakin a US gam sungah tu laitakin a ei mi mate khua tuamtuam ah Zomite zong Pasian thupha pia in a, realtor a sem zong tampi tak kiom ta maw. In Pasian thupha hi. Ahi zong tua nang hih dan a mate inn leite inn bek leipi lo in a mate nusia ziau lo in a, nusia ziau lo in a maw. In follow up bawlpih toto amau kisap ding a na gen inn lei khit ciang a kisam zum vai ahi zongin a tua na khempeuh a na hih toh mawk bel baih bel baih het lo ding ahi zongin a mate tua na huh khak mite i lungsim zo na hih manin a amau neih lawm le gual mel thei ta nau mate tua teng a kigen sawn uh ciangin a tua ciang na network hong zai to hi cih mate. In tua pen hong muhpih ka hih mun a nakpi takin a hong angtanpih ung ei Mangpi, lungdam ei. In tua khit ciangin mate, tua realtor na sep kawmkawm in mate business dang sep na nei hiam cih khat maw. In tua i hi gentehna in a, stock market lam ahi zong mate investment na bawl hiam, tua le crypto ahi lo mate security, stock share cihte maw. Te na om hiam, tuate na hawm sawn thei hiam ci hi. Hi mai, ken tua nan nidang a pen tua hi inn lei bek mah sem toto kawm ah 2017 a inn lei kipan to in, inn nihna ci dan a maw mi sapsak ding lei ding kipan to in, tua pan a tawmtawm ta kum sim a lei. Ahi hang nung kum sawn 2021 kim a bel tua dan a crypto teng le hi stock teng minthang ciang bel tawm va try ngei maw. In ahi hang hun pia zo lo ka ciang, hun pia zo leng bel hoih peuhmah thei. Ahi a kimawl dan thei leng, leih la ding, uk leng, a ukte a ding hoih peuhmah. In ahi hang tua lam pen deihtak pia zo lo i ciang a kei a pen, ken tua lam deihtak leih la, nak leih la lo zaw in, nung kum vei lam a kipan bel a tamzaw tun hi inn lei pen, ka inn lei 2017 a ka leite pen tun a zah nih dektak khang cian maw. In hi cia lei toto in, inn sap, inn lei dingin mi sapsak dingin a sapten piaksak ding, bante sum pen mi sum maw, mi sum en tawi ding, in mi sum tawh run ding, tua cianga hi inn hi inn sap man pen, inn sap man i ngah income pen tax free hi cihna teng tawh, tua cianga inn man pen kum 10 a a zah nih ta khang din. Tua teng ka theih cianga inn lamah diktaka tha lain inn lei toto maw, inn lei to, inn leina lamah a dang investment ka septe bangmah ci tang lo, tawmtawm 1000 2000, crypto te zong hi, stock te zong 2000, 5000 ci dan. Tawmtawm ei kizawhna i suk ngam zah ciang koih in maw. In tuate bel cih tham lo kei hang, hi lam, hi lamah, hi inn lamah pen, inn pen mi khempeuh pen inn i lu tungah inn tungkhuh maw, khaumu kici ei mate mah Kawl pau a, ei pau a pen tungkhuh, inn tungkhuh, sikang he, kisam den. Ci pen inn pen mi khempeuh kisap, a dangte pen i sep loh hang piang thei maw. A dang si, bang, sipuai ei zong hi, investment dangte pen i sep loh hang a kinungta thei in. Ahi hang hih inn pen mi khempeuh i kisap ta cianga leitungah tun gal kidodote zong hih inn le lei a kiluh vive. Tun Ukraine te khong, Russia in Ukraine a deih ta bawte a maw, upama ka genna. Leitang pen leitungah a kiluhluh a manpha mahmah cih pen ka theih cianga tua pen tua idea ang lut cianga tua lam na leito in ken tua dana lei in sap, mi sap, mi sap, mi sap, mi sapsak, mi sapsak toto in, 1000, 20, 30 tua na neih cianga inn ah lei lian in mi sapsak a sap ding, hong zongsak ding hi apartment management company te cial in amau khesak maw, ken khoih lo in. Tua pen kei side job dana ka sep to pen tun ka sep laka a hoih penpen lamang piang ci ni. In ama inn pen ama khangkhang in i theih loh kalan nungkum sawn khong a ken tawmtel pan e, ka leisa teng hong khang gawp cihna tawh. Tua ka cianga hi zong hi pen a hoih mahmah khat a mu tua pana hi mi Mangten zong a gengen khat in leitunga millionaire 80% pen real estate maw. Lei, inn le lei, lo, inn le lei, leitang teng tawh a hau millionaire piang cih pen history a kimu ahih cianga hi pen a dam, a manlang zatzat lo hang pongman taka a kah leh safe kim mahmah, kim mahmah, kum tampi a kitry sa hi in. Tua ka theih ciang hi lam deih taka tun deih taka ka sep zawh zaza a sem hi mai. In kei hi pat hi. Tua tawh ka full time nasep income pen tua rental tawh ka khel theih nang tua a hanciam lai tak hi. Cipak leng in rental income pen hi ka full time nasep hi income zah a tung na ciang dinga tua ka goal lawlaw se maw, tu laitaka ka goal hi. Khalai, khalai, na se luai. In Zomite mah tawh i theih mahmah ci ni na, US gam president term khat a, term khat mah teh a nasem i Pu Trump bang zong hi zah ta hauhna pen amau real estate mah pana mah tawh, tua investment mah pana na hau to ci hi na. Hi pen gentehna in ah mawtaw khat i lei leh i lei a kipan i ni ciahpih, i ni tun ciang a man pen pawlkhat na kia ta e maw. Cih dan le pan dangdangte phone khawng i zon mah teh. Tua lo hi leitang le inn pen na cih dan mahmah. I lei leh a man pen kiat lam sangin a mah teh khan lam pen a nawh zaw cih khat maw. In bangpi nuam hang ei, tampi tak i mipite a din mah teh. Thei nang khangsak mahmah cin. Kinaupang dot mai ni in mah teh ei Zomi hi le lai teh maw. In tuni cianga na inn tua dana na lei mah teh inn bangzah khawng hi ta mah teh. He, a inn, a lung i tut lian vek ka neih khempeuh a vek a bel 10 in maw. A hiang tua li pen duplex hin, inn nih kituate hin. A cianga inn ka sapsak lian pen kongbang 13 sapsak in, tua ka sapsak kum, tua lan lam ka sep bel kum 5 sung hi ta maw. 2017 a ka lei to in tua pana experience tawmtawm ta la to a ka hi to in. In kongbang 13, in kongbang inn a pen, kongbang pen tua dana ki-en zaw pian in. Kongbang khat pana amah a met tawm tang lut ai cianga a sawt sawt te maw, dawm tawmtawm ta, tam lo kei hang, tawmtawm tang khangkhang to in. Ai ta kongbang dana sim zaw in tua dana kongbang 13 mi sapsak in, ken bel manage lian lo, ken theng lian lo, management company te maw, hi inn lam manager tavuan a la, inn sap mi a zong thei te, ama khut sung ap in, ken pen kei nasep sem kawma, tua pen amah le mah paisak hen maw. Ina, ei bang ci dia, a tel nop ding tua nang tenna inn tawh, inn 14 bang a nei cih thei maw. Kongbang 14. Ina, thupi mahmah ei, hun tomno ci ni in maw, tua 2017 khawng a nong kipat hi ding a maw tua. Kum 5 bek kim kum 5 sunga pen inn tua zah cih pen Pasian thupha taktak hi ci ni maw tawh. In tua le mate Mangpi, in tua le ci ni na. Hi mailam ah hi sumbawlna kisai ngimna na hih nop cih khawng a om hia? He, tun pen mailam ah ka tua dan ah, tua dan ka sep zawh kum 5 ciang a tun dik taka tel kai ciang a tun tu lian a ka sep lian tun contract ngah lian in khan 20 om apartment khat maw. Lei ding a nung deuh a contract sai thu lian in. dollar million 2.5 million deal khat in maw. Tua lei theih nang pen a down payment pen 25% down kul. Hin a hiang kei khut sung pan thuh lo a koi cih piang thei ding cih pen amah ka leisate inn nga inn guk pen a zah nih dektak khang ai cianga tuate sung pan a met sung pan a khangto a met pen bante kheng pan leitawi ki. Tua tawh tua ka lei sawm apartment deal pen down payment a zang ding maw. Ip sawk lo ding cio. Ip sawk lo a, bante kheng la sum, ban mi sum mah tawh vek a le pat thei ding a. Hin mailam ah pen apartment tampi neih theih nang cih pen ka ngimna, kong vangza pan tul kikal. Tua pen a piang lo phamawh ci a, kei le kei deih taka tun tu kum a deih taka kithei tektek in maw, tua pen a thupit dan le a kiam theih loh dan le tua cianga mailam ah hih tua ka lei sawm a vai a senpi le tua kum 3 kum 4 kum 5 tua teng tua ka leisa teng pen a zah khat le a zah khat a zah nih dektang khang kik dingin tua sung pan deih tak down payment a sawk leuleu ding uh a, unit 70 maw, unit 100 maw lei kik thei ding cih pen mu to kai ve. Ei toto ding maw? Ei toto ding, tua teng me a met ban inn man a khang teng hi pen en sawk nai lo ding, tua teng tawh lei toto ding. In tu zawh kum 10, 15 nasep kul lo ding. Tua bek tham lo a i ut le zong sem lel ding. Ei hi nasep ding ci pen sep loh phamawh hi lo ding, option nei ding e maw. Sep nop le sem ding, sep nop kei le sem lo ding cih teelna chance neih theih nang pen thupi sa pen tua pana cash flow maw, sum hi ci i sem lo i sem kei zong lut ding cih pen hi inn sap tawh real estate tawh a piang thei cih pen ka muh cianga hih lam pen deih taka focus sawm mahmah ing. Ai ve, lungdam ei Mangpi. Tua hi leh cini na hi America mate i Zomite tun zawh i lom tun ma deuh khawng khat 2008 bang mate. Ina US stock market kia cih te kang kia hi ven maw. Tua leh tunai a thupiang cini na tulaitak etkakna tawm khat nong na gen a pom hia? He, 2008 a bel hi housing te khawng zong a vek a stock market ei zong a vek a market teng crash gai in. A hiang tua pen market pen tua dana tuma kum 50 sungah li vei nga vei crash ngei. 2008 pen a khauh pai pen maw, a nasia pen le ong thih pen. Hin tua dan mailam a piang lo ding mah kei en thei kei hiang. Tua sanga pen tun pen tua kei hi idea pen tua dana inn lei a mi sap leng a vek a sap kisam veve ai cianga a market a kiat hang ei inn man kiam hang en zuak ding hi lo le lai cianga phamawh lo. Ci dan khat a in a hiang hi stock lam ua lam te bel kei zong bel a tisi a bel gen thei lian keng maw, tua te bel kia level tawm khat kia zaw deuh thei a hiang tua lak a khauh pai zaw deuh a hi dan a S&P 500 ci dan 500 company hi company a khauh pai pen zanga kipawlna tuate khawng bel tawm khat a zia om zaw deuh thei in cin. Hi real estate lam lian tawh en leng bel en ken zuak ding hi lo ei cianga a sap om peuh leh tua khit cianga a sap a om loh sunga en ei lam pana reserve cin maw, en a yan ngui sum a vala dik taka kep kholh kul. Tua i kiging lel leh tua kha nih kha thum kha li kha nga kha guk a sap om kei leh tua vai tua sung tenga maw a senpi theih nanga en reserve tua deih tak theng ding cih. Tua i theih le pen a piang hi dana market crash hang zong kinungta zo maw. Tua dana mun reserve thupi mahmah. Thupi ei nang zong nana thu na kan mahmah ce mate. Tua le tu laitak inn met bang zaw hi mai a le inn thak lei dingte tu laitak bang ina inn thak lei dingte na a lei huai veve lai ding khat maw. He, i omna ngai le tualpi khat kum 5 kum 6 kum 10 i omna ngai le bel hi market pen a met a khang hanga inn man pen tawm khat in kiam mai maw, 5% 10% pen nidang a a kah zang kah vava lo tawm khat kiam mai cianga tua dana inn man kiam ding hun pen kiching thei lo cianga lei lel dingin a met a khang pen a met pen kumpi kimawl lai cianga tua lian pen hun khat cianga a kah khempeuh pen ke zel a ke khempeuh pen kah zel cih pen ahi market cycle pai dan hin a kia thung om ding a kah thung om ding a cianga hi rate pen tu laitak interest rate pen 6.6 pana 6.6 5, 6.8 nuai kim teng om in maw, 5.8 pan a en a loan a nam tawh kisai in cin. Tua kikal om in ahi hang nidang zah 3 khawng bel i ngah ding bel haksa kha thei in teh. Ahi hang i ngah zah tawh i payment i zawh ding le tawlkhat i om sawm le i na tun lei ding kum khat kum nih a zuak ding na ci le bel kisum thei maw. Tua pen lei ngam huai lo kha thei ahi hang lei ding kum 5, kum 6, kum 7 i om nang a tawlpi khat i om nang khawng ahi le bel lei huai lel. Tua ciang a investment a i lei ding ahi le pen i inn sat man in i mortgage payment cover zo ding ahih leh lei ding. Tua dan cover zo lo ding ahih leh lei ngam huai lo cih dan khat maw. En tua dan a tawm khat et kak kul e. Tu laitak cin i pen. Tua dan a maw. Tua mai. In tua le dena cin ina nang tua dan a i inn leina tua mate invest zong tampi tak na bawl. Tua banah a na ngai hi lo. Tua na buyer te pawlkhat bang mate inn thumna cih khawng maw, second home cih khawng a na nong i uh kha kom ci leng. A tuate khawng bang cin ina company khawng a full time sem mah hi le la maw. Company a full time sem khat ina inn nih inn thum koi ci dan ina nei thei uh hiam cih khat tua. Hawm sawn tel penpen ding hi maw. Pen tua pen tua ka sep, kei hi sep dan teng ka et ciang a tua kum khat kum khat le lang sung a tua tu ma deuh a kei hi sep dan pen tawm khat hawm sawn in maw, ka customer te kiang a hawm sawn in inn nih nei thei nang, inn thum nei thei nang. Amau pen hi dan a tua dan a inn khat a lei khit ciang a tua a leisa inn pen a payment tawm, a leitang man teng tawm, inn man pen, inn i leitang man pen inn man i lei zah hi tungtawn a a kituat ai ciang a a leitang man tawm ai ciang a tua i neih lui pen sapsak ding hoih zaw den. E maw. Bang ci leh mi i sapsak ciang a leitang man tawm khang in ahi hang ei lei lai hi zei tawh pan a et ciang a tam khang lo lo e. Tun khat lei lian dingin i sapsak teng thum bang a i lei pen a leitang man pen ei om ding leng tawm khat tam ta. Tua pan a mi omsak ding leng tam sawn lai. Ai ciang a tua dai nai ciang a i omna lui pen sapsak amau a ding a dang khat lei ding ahi hang a tam man veva lei lo ding. A lai tai pawl lei lel dingin maw. Ei hi zuak kik ciang i a thu he lai haw pawl he tua lei dingin tua ciang a tun bang tua nau pai a tun ka theih tektek ciang a ka gen kik kik pen inn nih kituaite, inn nupate, duplex kicin. Duplex ai kei le quadplex cin inn li khat, inn khat sungah apartment li kituai a kizuak khawng om thei. Tua nante i lei investment a i lei lian ling a le tun kipan lian ding i cih le bel inn nih kituai duplex pan a pat huai lian. Tuate pen amah innkuan nih om thei ciang a a sap man tam pah in i mortgage payment pen cover zo mahmah e maw. In tua nante ken tawm tun ka client te tuma kum khat le lang sungah ka leipihpih le 25 pan tun 30 kah, 30 nai ta inn nih val a nei. In tua pen ken lungdampih mahmah e maw. Amau zong lungdam in kei zong lung in a sap ding lah a vek a a mu lo om tuan lo. Inn pen mi a kisamna tam lua cih pen tel tetek in. En hi pen hi ei sum pen tu 10, 20 down tawh teng thum loan a kingah thei ai ciang a tua teng thum loan pen kum khat a 5% na na kah leh tun tu 20 tawh a dang market khat ah na koih pen stock market ai zong a dang khat ah na koih pen a khan kei leh a khan leh 5% a khang zenzen leh 1600 khawng kimet ding. Mi hi sum tawh tawi a teng thum pen tu 20 down tawh i ngah thei leh 20 maw 30 down tawh i ngah thei leh tua teng thum hi 5% pen tu 50 kum khat ang khang pa e maw. Kum 5 kimai le pen a tu 10 tampi ang khang tawh a teng a naih pian pah ci dan in. Hi pen a hi huai mahmah hi ci pen maw. Ken tun ka tungtunna deihsakna tawh gen in a hih nop taktak uh le zong huh pah lel. Kei hi puaisa ngah nang ahi lo hang. Tuni zong Nepal te den deuh a kimu in nai 2 sung kiho in inn zuaksak ding a appointment hong pai amau in a inn a zuaksak ding a kimu ding pen ka kigen gen uh inn zuak nawn lo inn sapsak ding ta. In kei nek khak ding ahi lo hang ken kei inn sap ding ai hang. A inn uh pen amau pay off khin ai ciang sap ding a dang lei khin ta in. Tua a pay off sa inn pen pan a sum kaikhiat kiksak ding in nidang ciang khat le nih lei to veve ding. A ciang a ka gen hang a ken tun ka nek pah lo a amau a dang a lei ding ciang keimah ang zang ding cih pen ken mu e maw. In i hopsotna pen amau zong na nuam lua inn nih nei ding suak ziau in inn nih nei suak zuak kul lo kik a maw zuak lo kik a. Amau pen a thu a hih nuam a hiang a huh ding le idea pia ding nei lo. Ai cianga tuate deih taka ken pat na topi in. In tuate khat a om in len le pen amau mel theite pen tai ziahziah tai maw. Tua vai tawh pen a pai toto na hi le ci pen tun ka hih khit cia thei. Ka hih cila bel tua zong ngaihsut lo. Hi dana a kihuh hi lo le maw. Kihuh hi lo. Tua dan hi in. A lai sai. In na thugen i ngaih ngaih ciangin a bang maw zon maw tua mi deihsak ngau ngau mate. In a na deuh na huh. A kipan Kawlte na seije na cupi me ci dan a maw tua. Na lungsim tawng a na mi deihsakna pen nang bang ci ding hia. Pasian in tua tungtawn ma thupha hong pia hamphat lo hi, hamphat lo hi ci khat bel. Tel sin, tel sin sen mu ngei mangpi. He, ken nong tua phawk kik kik in maw. I genna, i deihsakna tawh pen amah lamdang khat, lampi dang khat mana hi ciang pai kik e maw. In tua myonin chet tawh kigen zong hi tuan lo. In a hang amau ei sang zong nuam zaw lai. A nihna neih ciang amau zong confident nei a nuamsa lua. Hi US hi a manphatna nei. A thumna deih ta, a lina deih ta. In tua dan hih theih nang a ken zong gaih toto, gaih toto e maw. A hih theih nang lampi hih to, hih pi to pi. Manpha mahmah hi tua bel maw ta US gam Zomite a dingin ah, hi thupi mahmah ci ni. Lungdam ei mangpi. Tua hi leh, tu laitak maw te Zomi khangthakte maw. Khangthakte ci ni na. Tuate i realtor sep ding tha na pia hiam ci khat maw. Tua khat lamlahna khat hong nei liu. He, hi real estate lam tawh i si, banga, seiwunsa le, Kawl, i lunglut le maw. I lunglut le maw, he. Real estate i lunglut le pen, a puaisa, a real estate license ngah na ngah tentan, i kah nopna lungsim i neih le kah lel ding. Nasep daka sama neih le ngah neih loh ding bel thu khat. Tua bel sin khat pai to le, tua bel Pasian in thupha hong piak le en a lampi ding om toto in a sempi toto maw. A hang a om in pah veva tuan lo thei kum nih kum thum. Khat le nih thum le, thum le nga ciang zuak a zong kipai toto thei hang. Sem toto leng a zia khat om thei in. I lunglut le bel sep huai mahmah. Mite, khangnote bang a sem thei ding long tam mahmah mate. A sem thei ding long tam mahmah. Tun khangthakte bang a mang lai ah amau zo mahmah lel. Aya, hi pen lungsau tawh zong kizop, lung zong sau mahmah kul maw. In, ei ko dan in zong deih taka lunglut kul pian in. Tua dan real estate lam i seiwunsa ngiat le bel khangnote ha deih taka hi huai, a hi huai mahmah khat hi. Tun, hei, hi Robert Kiyosaki a ci i ta thei pan mang pen sales tawh real estate na theih le kihau thei ci ziau e maw. Van zuak dan le van zuakna bel mi tawh communication ai be maw. Van zuak dan. Tua ciang real estate hi pai dan na tel le pen hi gam ah pen nuam taka kiom thei hi ci pen amau zong tua a tom a gen ziau e maw. In tua zong mansa peuhmah hi. A ciang khangnote a pe ing maw. A sep thei, a sep nop uh leh. Thupi ei, thupi ei. Khangnote na, khangno, US gam sung gam Zomi khangnote na kiphattuampi mahmah din lamen ang ei. Lungdam ei Mangpi, tua hi leh ci ni na. Tua dan dinmun a tun theihna ding a mate. Hong tawsawn ci ni na, na lungsim ah tha hong pia mate. I na mentor ci ding hi a, na hero ci ni maw, tua na gen. Om ngel ding ai te tua khat hong gen dih o. Hi mai hi. Tu dong ciang tun a tamzaw pen ka pan, ka pa mah in neu a kipan lai hong deihsakna maw. In hong deihsakna teng tawh ei bang ama deihsak zawh za, deihsak za a kisin lo, a si unsa lo hi zaw lai in. Ama hong deihsak dan a kah taktak hi leng deih tak hanciam leng tampi tua sanga tampi kitung zaw thei kha in teh. In ka pan pen tua agent ka sep ding zong tawm khat ka gen sin leh kah pau, sem pau, hi lian. Aman pen thang pe den in, tu dong mah ko ni khat hal ta, ama tawh keu den in, thu a kisamte dong maw, tua pana hi ka zi zong, aman pen naute deihtak, ama zong na sem nuam, na sem lo a om thei lo. Ahi hang nau deihtak hong kepsak mai in nau se kem in, ken deihtak nang sem ning. Tua khat, tua na khat a hi kei le, aman tua na na hong huh to, hong support to hi kei le pen. Kei zong hi za a sem zo lo ding. In hi zong tung zo lo ding maw. In, A mentor lian pen ka pa in a hi taphet talang huh bel, innkuanpih nun pen tampi huh hong bawm, bang a tengtel siam peuhmah maw hi dan a innkuan, hun zong kipia zo lo thei khat vei ciang a hi buai in deih taka i nasep tawh deih taka kipeipei thei in a hiang a man telsiam in tua zong, ka zi Juliet le ka pa Thangpa maw, Pa Pau kicin ka pa tungah lungdam peuhmah ing, amau hi hong support na vive hi ci mu in. In nuam hang e na cih takin ah, Pa Pau na pa mate na pa bel amah mi cini na Zomi a tam zong kithei kha in cina. Dina i gen sa mah bangin maw tua tate in na pa pen Pa Pau ko bel SB Thang Pau ci ung in maw. Pa Pau pen amah ei Zomi sungah zong buaih ngah masa pawl hi na. In buaih ngah masa hi na. Aman Kawlgam a buaih ken ngah in ahi zongin a Mangpau ka thei lo pen na sa lua ing cia maw. Tua na sak lo teng tawh cini na, na naute khawng, na sanggamte cini na. Neu no no khawng a nu le pa ngai mahmah ding, nu le pa anglum pan a lakhia in a. Hi gamdang khawng mate a diakin a India gam bang to ci dan hi na. Pilna deih ngaungau mate Pa Pau hi na. Tua ciangin a, SB Thang Pau a kici pen ISB bang a cihna ia kici na, a mam lo le taka kidong in a. Tua pen Sumbawl Thang Pau a ci tawh, Suangbawl Thang Pau a ci tawh kici ngeingai na. Ka cinopna, i pa pen mate, tua pa pilna siamna a deih banah, i business mindset a nei mahmah khat maw. In sumzonna lamah tua ciangin a sumzonte bang ci zek ding cia kipan maw tawh. Ina i tua mindset khat pen bang ci ding ia pa sisan khat mah a vom to mate. In pa i ngaihsutna a cihtakna i zongin a, a thumanna i zongin a tua teng pen nang poto lian na i cianga mate. Tua cianga ang lawh cing hi dia ti cih mate tua khat. I pa hi teng pan mate i zahtakna le pahtawina pen nuam hang ina. Ina tua dana lawhcinna nong ngah ciang zong mate. I pate diakin a nuntakpih lai pa bang mate nakpi takin a hong nungdampih ding angtang ding cih. Hong nusia sa i nui phawk kawmin mate tua khat gen nuam hang e. Ina in tua le Mangpi i holimna zong mate a tawpna lampian ina i tua ZTN TV kipat bel tun kum 4 a cing ta in mate. Ina ka pan ina cini ina ka nasep dan pahtakna i zong ina ngaihsutna mate advice na i zong ina nong neih nop om le mate tua khat hong gen cih tua hong gen nuam. Ken bel he nang, a diakdiak a no U Sawm Lian le, no nupa maw U Sawm Lian le U Zam nu. No i, ei mi tungah na deihsakna uh bel na siasa peuhmah ing hi dan a news lam tawh ei zong nang hi, mun tuamtuam pana maw hi dan a thu share ding a vai hi dan a nang kipiakhia no nupa kikhia ngiat a nasep bel ken hi ZTN TV na dinna uh bel, mi khempeuh sep zaw hi kei maw. Hi dan a kipiak ding bel haksa mahmah, hun bei mahmah le, stress khat vei ciang bel buai, stress mahmah ding maw, stress, lungsim buaina tampi om ding. Tua kong pana hi za, hi mi hi thu le la muh theih deuh nang, khantoh nang, ei mi teng hi, khantoh deuh nang a, hi dan a deih taka na ding uh pen, ken tua bel na siasa mahmah ing ei. Lungdam ei Mangpi, tha tampi hong guan ce, hong hanciam to lai nung ei. In tua le i tawpna dingin cinin maw, hi i holimna hong en, mipite cinin a viewer te na tungah na gen nop bangbang hong gen lai dih o. He, nau sung hi dan tuan a nunung maw, hi gen dingah. Hi gam i om cianga pen sum pen haksa mahmah e maw, sum zon pen haksa mahmah e cianga. Ahi thei leh sum neih bangbang teng tawh investment khat peuhpeuh ah, investment khat peuhpeuh ei seiwunsa na pen maw. In pawlkhat ten stock lam seiwunsa, pawlkhat ten crypto seiwunsa ding. Deihtaka leihla, nang zong, en zong leihla tek ding. Tun real estate seiwunsa le real estate, real estate bel ken bel tawm khat tha pia zaw deuh in a hiang. Tua i neih bangbang pen hi a suma kem leng khang lo ai cianga khat ah invest dinga, invest limlim un cih pen tha pia nuam ing. Tua hi kei le bel ei hi sumkhawlna tawh kihau thei ngei lo ding, tua pan i nasep tawh kihau ngei lo ding. A hauh bel a thu khat, a hauh zong a thupi lian hi lo in. I kum 60 i cing ciang i sih dong nasep kul lo ding a, income lut theih nang nam nilan maw. Tua pen tua real estate ah pen om hi cih pen ken mu e maw. En a dang ah zong tampi om in te hiang ken tua kici dan a ken nak leila zo lo ka ciang a tuate pen ka tel loh bel tam gen nuam keng. Real estate lian ah pen inn ah na sum 20, 30, tu 20, 30, tun sushi ai zong, sai ai zong i phun leh nasep hoih ai zong, doctor i sem phial zong bang, nurse i sem phial zong, nasep khawl lian leng i sum lut nawn lo e maw. Sum lut nawn lo in tua pana i hauh zah kithei. A ciang nasep i khawl lian hang zong kum bangzah nungta zo ding tua tungtawna i hauhna pen kithei ei ve maw. A ciang a tua pen i nasep i khawl hang tua a kiam loh nang, i neihsa kiam loh nang a hi dan a pongman sum lut ding pen real estate in pen hong huh thei hi cih pen ken mu e. In real estate investment in pen tua pen a piang thei lua thu, a nasia lua le a hih huai, hih lai, hih US financial system maw, financing system tawh pen hih leiba la a, inn lei a hi dan a, a hih dan bel tawm khat bel a nidang ciang tel nop le mipite in hong dong le zong phamawh kei in maw. In hong huh thei ding, hong hihpih thei ding, lampi hong piah thei ding i muh leh tuate kiang pana bang a pilna leihla toto ding maw, en zong kan toto a, a hih dan tawm tel toto na kan to a, hih real estate investment pen deih taka inn li nei leng pension lak ding ciang a, a vek a sapten tun lei leng tu zawh kum 20 ciang a sapten piaksak gai dektak phial ding tung ziau in maw. Tua pen a pension lak ding 60, 45 ciang a tua teng kisian gai in inn sap man tua kinungta thei cih pen deihsak peuhmah ing maw. Tua pen saga, ama saga ci pak ni mate, tua Kawl pau a bang a, ei pau a bel deihsakna kong genna maw, hi, kamvai khakna maw. Kamvai khakna he. Tua hi in, tua hih ding pen a tel kei le zong a tel khat leihla dingin, a thu zong kan dingin, la bawl lo dingin, kan dingin, tun sushi semte khong, sai neite khong, sum a lomlom a lut deuhte bang bel sep nawn lo ciang a sum bei ta e maw, om thei. A ciang i neihsa sum teng zang ding zong bei, a hun khat ciang bei ding. I tu i ta khang a kin hi thei nawn lo. A ciang hi real estate pen i lei khit ciang a i sin kum 20, 30 ah min sinsak khin, sapten sinsak khit ciang a pen en nei suakin i sih dong ne ding, i sih khit ciang i tate khang ah trust a koih dingin, trust a cih hi dan a, will cih dante hi in, a will a hi lo deuh, trust cin. Tua sung koih leng i tate khang ah amau tu zawh kum, amau kum 25 cing ai ke 30 ciang zuak thei pan ding cih dan a kikoih thei in, i neihsa teng zuak theih lo a koih a, a sap man tawh amau an a ne ne thei a, kinusia thei a khang, amau khang le amau khang sawn ah maw, i khang a kine thei le hi dan a real estate tawh hi US gam ah a hau pen na tam lua in, tua dan a amau hauhna pen wealth transfer tua dan a na sem e. In a ciang a hi pen kan to a hi huai peuhmah hi cih pen tha pe nuam ing. Mate. Ka lai, ka lai. Thupi thei mahmah ei Mangpi in a, US gam Zomite mate, inn zuakte zong in a, inn lei lai dingte zong in a maw, tua na cih takin a, mihing pen inn le lo lo a kinungta lo maw. In sik kang nuai lo a kiom thei lo mate. Liakin a US gam bup a om Zomite in a nakpi takin a tua nong hop sawn teng maw, tua kiphattuampi mahmah ding hi cih tua hong gen nuam ing. Tua banah hih ci banga maw, tua Zenzen TV tawh holim theihna dinga hun nong piak a, hih banga nang i deihsaknate nong hop sawn manin a, nakpi takin a na tungah lungdamna hong ko ung cih tua Zenzen TV lam panin a lungdam hong ko nuam ing. Tuni holimna hih zah ci ni in a, mailamah hong zom to zel nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei, U Suan Len.